Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. La haula wa la quwwata illa billah. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Sadaqallahul azim. Hadirin wal hadirat sidang jamaah subuh yang dirahmati Allah. Alhamdulillah, asukkurukeng tenrigangka masse ri sesena Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena pada kesempatan subuh yang penuh berkah ini, kepada kemana mopa napakkidalleri umuru, adisingeng, kesempatan, terutama nikmat iman, gangkanna topa pole seddi ibadah, iyanaritu sempajang subuh secara berjamaah. Makkotoro paimeng salawat mappassalama masse ri ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Nabi sebagai uswatun hasanah wa rahmatan lil alamin. Hadirin wal hadirat yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, tanpa terasa kita sudah masuk hampir pertengahan bulan Muharram. Tepatnya hari ini adalah tanggal 13 Muharram 1446 Hijriah. Jadi ero 12 uleng yang dimulai dengan bulan Muharram, Safar, Rabiul Awal, Rabiul Akhir, Jumadil Awal, Jumadil Akhir, Rajab, Sya'ban, Ramadan, Zulkaidah, Zulhijjah. Sebelum Rasulullah, bahkan jauh sebelum Rasulullah dilahirkan di muka bumi ini, engka memang nero istilah ulengnge nafake bangsa Arab e riolo. Engka tahu, engka uleng, engka tanggala'na. Tetapi kekuranganna, degaga ulenna manessa makkeda, taunna manessa makkeda tau siaga ero. Makanya hadirin rahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, iyatu wettunna jaji Nabitta, di dalam sejarah itu dicatat, iye kongka pertanyaan makkeda sianna najaji Nabitta, de itu nakkeda taung kesekian, engka mo tahunna tapi Masehimi. Biasa makkeda mi tekkoro istilah ero, makkeda tahung gajah. Magi nakkeda tahung gajah, apa nassicocokeng ero wettuero, engka kejadian yang besar, yaitu ketika Raja Abraha memimpin pasukannya bermaksud untuk menghancurkan Baitullah dengan mengendarai gajah. Makanya disebut dengan pasukan gajah. Angkanna natellanya tero tahung gajah. Jadi agi-agi kejadian rioloro yang sangat berkesan dan dianggap kejadian besar, iye mero nala pananrang tauwe, bahkan mungkin di rioloro. Ike tanero tomatoa riolota tau siagaro ujaji, mbo. Biasa makkeda ko tu wettu je mujaji tu matena yanu tu. Okko tu wettu mujaji tu wettunna yemma i matessekko ulengnge. Gerhana makkoro tu riolo. Maga meni nangka istilah Hijriah, taung Hijriah, metta mani matena Nabitta. Kegero. Persisnya ketika pengulutta Umar bin Khattab menjadi khalifah. Jadi megega tu prestasinya sebenarnya pengulutta Umar bin Khattab. Termasuk prestasinya Umar bin Khattab itu adalah ide kodifikasi atau pembukuan Al-Quran. Jadi wettunna di zamanna Abu Bakar pura metto rinusul, apa maga iyaro wettuero engka ritella perang Yamamah, perang melawan nabi palsu pada waktu itu, maega pakkapala Quran mate. Jadi iyaro pangulutta Umar nasaba orang yang memiliki pikiran ke depan, dia mengeluarkan pikirannya, makanja narekko ibukukanni, ipasipulu-sipulu manenni ero akorangngero. Gangkanna mate pangulutta Abu Bakar belum sempat. Bahkan alena sendiri mapparenta belum sempat dibukukan Al-Quran nasaba magai. Di masa kepemimpinan beliau itu sibuk memperluas wilayah. Makanya wettunna Umar mappamimping, menjadi pemimpin, itulah periode yang disebut dengan Futuhat Al-Islamiyah. Banyak sekali penaklukan-penaklukan yang dilakukan oleh umat Islam pada waktu itu, bahkan sampai di negeri Syam, bahkan menaklukkan Persia, termasuk memerdekakan atau membuka Yerusalem atau Palestina yang kita kenal saat ini. Ya. Gangkanna iya manettu naibukukang Al-Qur'angnge, matemi ni pangulutta Umar bin Khattab digantikan oleh Utsman. Makanya dilanjutkanlah itu tadi proyek yang sempat tertunda. Iyana tampai tu akkorangi bacae makkokkoe, Mushaf Utsmani asenna. Katu ko tokina tu pakkodina makkeda Mushaf Utsmani. Kenapa? Karena disusun ketika Utsman menjadi khalifah. Juga salah satu prestasinya ini menetapkan kalender Hijriyah. Magi nengka makkoro ditetapkan kalender Hijriyah atau tahun Hijriyah? Nasaba engka nengka wettu pangulutta Umar, ketika membagi wilayah kekuasaan Islam itu menjadi beberapa provinsi yang dipimpin oleh beberapa gubernur pada waktu itu, termasuk Kufa, Mesir pada waktu itu, engka nengka wettu nakiring sura. Weh, maka tengnga. Bahkan iyaro gubernur de naberani tindak lanjuti ero suratna pangulutta Umar, apa magai? Engka mo ulenna makkeda uleng Sya'ban, engka mo tanggalna makkeda tanggala 1, tapi bingungi makkedai surae baru ga atau metta ga, iya ga Sa'bangnge taungnge atau Sa'bang taung riolo. Makanya dipanggil semua sahabat-sahabat. Wettunna yolli makkeda, kega wettu wedding yala taung sidditta di selleng. Karena mette makkeda, makanja ko konere pammulai wettunna jaji Nabitta. Inaro tanggala yala. Engka to makkeda, iyanaro ne pammulai wettunna yakka Nabitta mancaji suro. Engka to mette makkeda, iyaro makanjaro wettunna mate Nabitta, inaro yala taung siddiro. Tapi pendapat yang diterima dan dianggap cemerlang, iyanaro pendapatna pangulutta Ali bin Abi Thalib. Makkeda agaro. Iyaro makanja yala taungro, ketika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berhijrah dari Makkah ke Madinah, apa magai, iya manana berkembang sellengnge isalaiwani Makkah na to mallekka dapura lao Madinah. Gangkanna diterima. Makanya itu disebut adalah dengan istilah Hijriyah. Aga yaseng Hijriyah, hijrah. Mallekka dapura lette, pole Makkah lao Madinah. Isero makkeda kega na pole uleng yala uleng siddi. Megega sahabat mette engka to step makkeda Sya'bang. Engka to makkeda makanja ko toro Ramalang apa mega ibadah koro. Pendapat yang diterima adalah pendapatnya pangulutta Utsman. Aga napa Utsman makkeda iya tu sitongenna tu apa? Dari dulu memang iyaro Muharram ro to riolota ro naseng Muharram memang itu nala uleng siddi. Yang kedua, iyaro uleng Muharram okko mettoro wettu maddencana-dencana Nabitta elo mallekka dapura lao Madinah. Maka dipilihlah Muharram sebagai bulan satunya umat Islam dan kalender kita disebut dengan kalender Hijriah. Itulah sejarahnya. Hadirin rahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, apa yang ingin saya sampaikan? Bahwa samanna nappa mesa dipurata mammuharra tonriolo Muharram sitaungnge. Kenapa seperti itu? Karena memang tentu kita rasakan bersama, makkeda magi je ro makkokkoe, taccinampa mi sedding, tasselle si wettue. Samanna lennye iyero barakka'na wettuero. Silalota mo sedding pura maddamalang, macawe si Ramalang. Silalota mo sedding pura mammauli, macawe si uleng mauli. Tapi makko mettomi tu, turi maccanne lalanna tassitaung itu. Ina pura uleng puasa Ramalang, de na metta uleng Makkah situ. Massamang uleng karobaero. Pura matu uleng karoba, tama si uleng Muharram. Pura matu uleng Muharram, siuleng bapparella, duampuleng parella, uleng tello si, tau mammaulu si. Pura si matu ero, uleng meraja si, selesai uleng meraja, uleng ramalang si, turu makko miro. Iya miro turu maccannelang tasitonge, gangkanna selesai umurta, natolele ri pammasena Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pa memang je tu tellu mettomi wettu napancaji Puang Allah Ta'ala. Wettu mappura laloe. Kega yaseng wettu mappura laloe? Iyanaritu wettutta iye puraena ifake yang telah terbuang. Apakah itu terbuang karena kita manfaatkan atau terbuang sia-sia tanpa ada isi ibadah di dalamnya? Neresengnge wettu mappura laloe tu, mauni ro pekko sessekkaleta nasaba eganna wettutta pura ipassia-sia. Eloki sele itedong mattanru ulaweng, eloki gora mabbettang langi bara ipaisusani sesso umurutta. Engka kekuatan finansialta, eloki melli seddi miliar barakkommangngi itambai wettutta sesso. Maka hadirin rahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, ternyata semuanya itu tak mampu mengembalikan waktu yang telah terbuang. Makanya hadirin rahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, aga maniro pakkuraga-pakkuragata, nomor seddi, tentu engka maneng decetta tu engka ibadata. Yello mani bari Puang Allah Ta'ala, Puang, tatarima madeceng kasi sininna ibadaku, tapalliccu-liccuangngi appalanna. Apa magai? Engka satu deceng ipigau, tapi depa natarima Puang Allah Ta'ala, wedding jaji natunda-tunda jo Puang Allah Ta'ala untuk itarima. Magai iyaro deceng ipigau, mungkin kurang-kurang ikhlas ki. Engka sempajatta mungkin kurang ikhlas. Iyaro wettu ero mungkin menreki Mekka, pattampanami setangnge, pangollinami lino. Jadi de natarima Puang Allah Ta'ala bangsananero, tapi makkokkoe wae. Macawe'ni sedding umurutta lennye, mappammulani lennye ero pikkirang lino ero maka egaro, nappa isessekeng ale makkeda, "We, salaniakka sabiasa wettukku beribadah," maka makkokkoe takkatta maengana maringerrang, iyanaro yellauro. Sininna deceng-deceng purai figauro, yang mungkin kita anggap makkeda kurang ikhlas, kurang sempurna. Yelloni ri Puang Allah Ta'ala, aja na to manrasa-rasa bang, aga yello e Puang. Tatarime kasi anrangnge tapallicu-licungi appalanna. Kemudian hadirin rahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, namanya juga manusia biasa. Tentu ada kesalahan yang pernah kita lakukan, ada kekeliruan yang pernah kita lakukan. Karena memang pada dasarnya manusia itu tempatnya salah dan lupa. Niga nakkoe degaga dosana, niga nakko degaga tassalanna. Makanya, iyatu Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala engka sifa'na makanja. Aga sifa'na Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala makanja? Inaritu maraja dampeng. Onro raja dampenna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, kadai Nabitta, mauniro pakkadang dosata sippada eganna busae ri tasi'e, sippada eganna kessi'e ri tasi'e, tapi ternyata pengampunannya Allah Subhanahu wa Ta'ala lebih besar daripada semua itu. Makanya aga yellau, Puang, taddampengi kasi enrengnge tasussui sininna atassalakku, dosa-dosaku. Pa iyaro yasengnge dosa ro, iyanatu seddi lasa maladde mawerre ri tujutta di tomatoa itu, mawerre ladde itu. Apa magai degaga mahalangiki lolongeng decenna suruga, degaga mahalangiki lolongeng petunjuk pole ri Puang Allah Ta'ala sangadinna dosa. Kenapa hadirin rahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala? Aja ki nengka makangga makkada iyara makokoe matoa na je lato-lato, na walluppai maneng ero pangkaukekku wettukku maloloro. Sininna kalasi-kalasikku, jasi pakekku, rota-rota'na batikku, jamela-jamela'na ibadaku, walluppai manenni ro makkada magangngaro, ai, nulle kapa jero nalluppai toni Puang Allah Ta'ala, pa magai mettani yassalagi malluppai, de apa anakku aro. Apa engka petugas pencata'na Puang Allah Ta'ala, malaika ati sibaraki. Iyanaro cata maneng, na iyaro aga-aga ero, de namungkin tassusu narekko de metto nengka to berusaha sussui. Aga passussunna ero, de gaga laing sangadinna toba. Iyaga yaseng toba? Ye, sengnge toba tu tellu, nomoro siddi pappisauni jame jama-jama masalae. Yang kedua, hadirin rahmati Allah, tella toba, majjanciki ijasa pettui. Berjanji dengan sesungguhnya sekeras-keras hati. Apapun yang terjadi, de naulisu jame ro jama-jama mabiasa ro, jama-jama madioloe. Setelah itu, yasengnge toba, berusahaki paccinrolai sininna gau-gau majata, isampe nasaba deceng maddupa-rupang. Nasaba mage, Nabitta sallallahu alaihi wasallam makkeda, naiya tu deceng engkae ripigau tu mancaji passampo, bahkan mancaji passussu pole ri tassalatta, saba namaseki Puang Allah Ta'ala gangkanna naddampengi dosata. Hadirin rahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, jangan pernah meremehkan dosa. Yadangka dosa tu, dene ala sara naluru eloni madang, eloni mate, macawe na jalangai koni tu. Musti napanrasa-rasaki ko tu. Iyatu ampe engka tau ibici-ibici, engka medo cilina lelewale de namero maringkalinga. Engka tau we tenre-tenre timunna melo mabbaca la ilaha illallah samanna de nulle bacai. Kenapa? Engka ro dosero. Tabayangkani gare matu. Seddi wettu engka tu matu, seddi wettu de nagaga. Warampara de nakkanre. Anak yang banyak tak mampu lagi menolong. Jabatan yang tinggi tak mampu lagi yang menolong. Teman-teman yang baik, teman-teman yang banyak tak mampu lagi menolong. Iyaro wettu-wettu, okkoniro wettu matu hilang segala daya dan upaya kita. Ri wettu mappammula macakkeni palakajewe mabbatampura di bitie lettu poppangnge. Ketika tiba masanya nanti sigettenni ura wettatta. Seddi wettu matu dadani aroe posoni peneddingnge. Seddi wettu matu mabbaka-bakani perasangnge. Ketika tiba saatnya nanti menreni galagae cakkoroni lillae. Ketika datang waktunya nanti mappammulani makkita siterru matae. Wedding jaji makkapaja siterruni matae. Siselleni te gongkoki, siselleni te biciki. Maka okkoni makkasempata dosae. Masarani te mitaki makkaturu-turungenni bali bolae engka manenni anatta beneta ro sipulung gongkoki. Pada terri siterri-terrinna, engka toni naseng alena lao mappattuju nabiciki, "Ambo, la ilaha illallah. Amure, aringerrake, cicammoka si, la ilaha illallah," silessureng sahaba e bali bolae. "Cicammoka si, la ilaha illallah." Tapi apa yang terjadi? Engka mero doccilinna kasi lele wali, tapi lennye'i paringkalingana. Aga lapai, degaga laing sangadinna dosa yang belum terampuni. Kato kasi tau nangkalinga nangero manessa. Nangkalinga nange wettunna bici, manessa nangkalinga la ilaha illallah, tenre-tenre timunna, masussa pappeneddinna, elo to kasi bacai, tapi tak mampu, degaga messu. Magai kasa timunna tapi samanna tak jai. Aga jai, tania lem Alteco, tania lem kayu, tetapi apa, degaga laing sangadinna dosa. Hadirin rahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Padahal engka tu jaminanna Puang Allah Ta'ala. "Man kana la ilaha illallah akhiril kalamihi dakhalal jannah." Barang siapa yang mampu membaca kalimat terakhirnya adalah la ilaha illallah, maka manessa tu ripatama suruga. Tapi sayang seribu sayang, jangankan mendengar, jangankan mengucap, bahkan amo maringerrange lennye toi. Kenapa? Dene tuluko Puang Allah Ta'ala, karena mungkin hatinya sudah gelap. Apa iya tu yasengnge dosa, pada tu laona au. Na iya tu idi pada ki laona camming. Iya ko engka camming assosso nalutturi au, tapi assosso moi paccingi, seri-seringi, pel-peli, pakanjaki lullu'na, insya Allah cermin itu akan selalu cemerlang, mengkilat, menerima, ditembus cahaya, bahkan bisa memantulkan bayangan. Itulah gambaran hati. Aga bettuanna ero? Eko dosa cedde tapi turi icapa, icapai. Moni pakkadang padami sitetti simperre kama-kama tapi icapami. Makkada mato apa? Taro jolo makkokkoe to sibu na jo lino. Yetu matu narekko to matoa ko piro wettu ro, makanja mo narekko idapi matoa. Apa itu yaseng itu idapi matoa itu, pappenyapang loppo pole ri Puang Allah Taala itu. Apa maga din rahmati Allah Subhanahu wa Taala, maega tau makkokkoe, okko mupi wettanna indo'na namate, katosi lalona massuna mate, engka to telle gala-galana namate, katu viral sere'na so, kadottoro di anu itu Sulawesi Barat itu, katu dottoro konten kreator, telle gala-galana namate. Bahkan satu hari sebelum meninggal, sempat mengoperasi tu puluhan pasien, pura mengoperasi mabbuka praktek ko folinna ro. Nah, ternyata mungkin karena narapini wettunna mate, makkadami istilahna ro kecapean, nara nakenna serangan jantung. Serangan jantung pertama sempat mupa micawa, tersenyum memeluk istri dan anaknya, tiba-tiba hendak dilarikan ke Makassar, depa nalettu, depa namabela. Nalele ri pammasena Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tau paro galana ro. Banyak itu video-videonya, banyak konten-konten, begitulah sepertinya. Hadirin rahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, ko de metto natulungi Puang Allah Ta'ala maraji. Nah, tapi jangan khawatir. Kamato tu bicara Nabitta, makanja ladde yengkalinga gero. Naiya sijjie tau matei ri tujunna aga-aga napubiasangnge. Nah, iya. Ampe itu nasuroki Puang Allah Ta'ala beribadah, nasuroki Nabitta pamegei ibadata, magai supaya ro ibadai matu mancaji abiasangngi, gangkanna ero matu amatetta, de namabela pole ko abiasatta. Narekko abiasatta mabbaca la ilaha illallah siang, malam, petang, bahkan pura massempajang, deje nesale onrangetta narekko de nebaca la ilaha illallah takka 100, tala amalang ero, tala wirid i, tungke-tungke engka wettutta luang ibaca la ilaha illallah, tennapodo barakka'na biasatta membaca la ilaha illallah pun mancaji matu abiasang, bahkan tennapodo mancaji paccappureng pole ri werekkadatta la ilaha illallah. Hadiri wal hadirat yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi nafakkaliali ke dosa. Kemudian selanjutnya iyanaritu engka to wettu silennereng. Kega yaseng wettu silennereng? Pada-padanna ni makkokkoe. Iyana yaseng wettu silennereng, iyami manessa punna-punnatta. Dan inilah kesempatan no to mattaneng-taneng deceng. Ampe tu makkeda pepatah Arab itu, iya tomi tu madduppa tauwe mattajeng-tajeng narekko pura mai mattaneng. Iya tu narekko pura mai mattaneng, pura mai makkareso-kareso tu engka tu nattajeng-tajeng. Pada lone dipaggalung, narekko ase taneng, ase matoti duppa, meskipun engka cedde bettenna maccio, tassiddi-siddi. Ya. Tapi ko pico-pico no monrei massere passangkai bateta. Apa iya paggalung apa, ne apa to. De gaga corek ji laiyuni tu pico-pico itu. Desa makkeda pekko carana, Pak. Weh, ternyata setelah dipelajari, ampe itu makura pabburang mamba pico-pico, apa itu pico-pico itu pada palastik e daunna. Jadi sidinna ro pabbura assamporokengnge, cedde bang maddekke, mitti bawang. Okko tanae jadi upaggure ro paggalungnge sadde bola ro. Amure-amure ka gampang mi narekko melo ko muni pico-pico, kada carana. Nakkeda loko melli appella, muappella tacciddi-ciddi jolo nappa musomporo. Makkeda manessa ne, anrasa-rasa siana, selebbi koi karau ni ne penre pito, makkeda, makko meto tu masuk tu. Ya. Hadirin rahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, jadi ase taneng, ase duppa meskipun engka cedde. Ya, macam tapi ko serri taneng, aja natatajang ase. Aga bettuanna itu makkeda ko decengi pigau. Biasa mato tu engka maccella-cella makoro kesalahanna, kekuranganna. Tapi narekko anu majame to, aja natatajang deceng pole ko tu anu majae tu. Nakkeda magalaka naseng massumbang, Ustaz, magalaka massidekka. Tapi anu harai assidekkang, Assele pabebeka ya sidekka, aja na tetaja deceng ko tu. Tattai majai tu. Hadirin rahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya parelluki mattaneng, aga taneng deceng. Tapi hati-hati. Magi na parelluki hati-hati. Apa engka naseng Nabitta, pura makkutana Nabitta ko sahaba'na. Kadai sahaba, kapatteppuakku, makkeda aga ya Rasulullah, missaga niga yaseng tau kaminang bangkaro. Wah, engkana sahaba mate. Kadai surona Puang Allah Ta'ala, yasengnge tau kaminang bangkaro, tau pura sogi, tallangga-langga, tappa cappu meni waramparanna, gaga moro cedde mo. Akkeda Nabitta, cocok mate itu, tapi tania itu massu. Akkeda Nabitta, yasengnge tau bangkaro, tau pura manrasa-rasa makkasiwiang, alena makkareso akhera'na lino, tapi lettu ri akhera tania alena mappassangke, aga saba'na maja sipa'na. De namakessing ala'na ri padanna ripancaji, jadi mati ero sininna appalana decenna, napake manengngi makkamaja. Apa iyatu nulle biasa kapang pokke makkeda, iyatu yasengnge deceng, appalang, dui itu, dui. Aga gunana duie? Nomoro seddi fake mangelli aga-aga. Yang kedua fake makkamaja inrang. Tapi hadirin rahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, yasengnge dosa inaritu inrang. Jadi engka tau tu matu, maega ladde duina bawang. Apa magai, maega metto kareso akhera'na wettunna ri lino, tapi sisanna lettu ri esso ri monrinna Puang Allah Ta'ala, hari pembalasan, hari perhitungan, apa yang terjadi? Weh, de namelo paja takkappo passiga'na. Mario-rio ni ro, kada, weh, napa to? Tapi wettunna melo tama suruga ro, ke, jolo Puangnge. Piko carana melo tama suruga? Namaka jega, Pak, inreng neppe, kada inreng aga. Iyanaro biasa bali bolaku, de siseng, ko mammenenna samana de gaga pintili'na ro timunna ro. Pokokna los-los maneng. Tappa makeddeng je aro e narekko engka napau. Tappa mapeddi metto ti narekko engka napau, kada Puang Allah Ta'ala maka itu pale alamaneng appalanna ajinna. Ko namanyameng-nyameng. Weh, melo si kedo, engka si pole monri, Puang, pura tokka ayapa nasolangi nyawaku napaddire ti, kada Puang Allah Ta'ala lamani pale appalanna sempajanna. Sempajang wajib, sempajang sunna alamaneng. Melo si kedo, engka te pole pole lo ta bolana, Puang, pura tokka iya. Rija bolana, pura tokka, kada Puang Allah Ta'ala, ala appalanna pasilakkana, ala appalanna puasana, cappu metti sininna appalanna amala madecenna. Nataro akkamajareng inreng. Sisenna naseni ro selesai, depa namelo paja takkappo. Iya to Puang, iya to Puang, pura tokka Puang, pura tokka Puang. Kada Puang Allah Ta'ala, pekko jettu batimi ko makkareso. Namo jamanami wasele kareso, pake maneng makkamaja inreng. Sementara depa pole namelo paja takkappo passigamu. Jadi jalan satu-satunya, pakkai gilingi. Ala manengngi jana to ero to puremu aja. Neko soppong purenge muttama pertanggungjawabkangngi ri lalenna neraka paccallakku. Iyana naseng Nabitta sallallahu alaihi wasallam tau bangkerro. Nah, ina tu ampe saba'na makanya Nabitta, naiya tu buana ritella amala madeceng, puncak daripada buah daripada yang namanya seluruh ibadah kita kepada Allah, buahnya itu narekko makanja'ni akhlakta lao ri padatta ripancaji. Narekko engka tau makanja sempajanna, na makanja tona sipa'na, makanja pangkaukenna, makanja mabbali bola, makanja lao ri padanna ripancaji, berarti sitongenna mabbuani sempajanna itu. Jadi tatanrangi de bang alena, kade to gaja e nakenna mopa lajo e. De to gaja e namauba manengmi ise'na sempajakku amala madecekku, tita mani bawang pangkauketta. Narekko taseddi-seddi makkeda majaja pangkaukekku, berusahani pakanjaki, tennapodo atu mancaji bua naiduppa matu nairasakang macenning ri suruga pammasena Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hadirin wal hadirat yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, silennereng, takkalatta madising, takkalatta magala, takkalanna engka umuru nalengi Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala kesempatan untuk berbuat baik, kesempatan untuk berubah. Makanya momen peringatan 1446 Hijriah ini, inaro berusahaki mallekke dapurang pada-pada tona pugau Nabitta, bettuanna baca dari mungkin yang kurang baik kepada yang lebih baik lagi. Selanjutnya yang ketiga gero, kayaseng wettu mangoloe. Kayaseng wettu mangoloe, baja sangadi. De'na marigaga to maddancana, akko melo welli, akko melo bangun, akko melo fugau, de'na marigaga. He, tapi aringerrakki tu. Belum tentu idapi baja. Belum tentu idapi tangasso matu. Siapa tahu napappi toto Puang Allah Ta'ala ko niawana papangnge ko sangadi. Itu gaga misseng. De gaga misseng. Hadirin rahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Engka ipaku kasi sere dassoe. Lettu mako kue, saya masih taroma itu. Silalongka si pule telpon, kenrono di, kenrono nak. Kada kona, kona. Kue pole juga aga sana pole Pangkep. Isanna pole Pangkep, leppangi ro sisellei. Apa tania alena maggandeng jolo ro. Lettu Pare-Pare siselei, kadi assi maggandeng. Apa yang terjadi? Narapi koro Kamiri ro, koro kampo yaseng Kamiri ro. Wengka koro pohoro marakkoni takkena ro, maloppo apa ero takkena ro. Eganna tau lalo, magi de maneng kalena banna tuju, maddenna ero pohongnge nang kalena malessi pole wo, nasambar ero. Mati di tempat kasi. Padahal wettu iyaro sa dipasere bulu-bulu, silalona pura engkalinga saddana. De nametta engkani talipongnge tama, idi ga punnani, mallo dampakka, kada dokter, deni tu gaga. Takko makalele samanna lobba parasang. Itulah yang namanya kematian, rahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, apalagi ko engka to majaja penedding, aja tacapai biasa majaja penedding. Makkeda matakko-takko biasa tu natterus, de upabbittauki, desi tu na upabbittauki. Yelorami, hati-hati, makkeda aja tamacapa. Makkeda mato apa matu, manupi. Apa iya tu narekko manupi, nappaki melo manu, manu to mani tu. Ya, apa iya ga ko takkala manuni, amo yanu, yanu, manu to mani. Jadi takkalana de pananu, anu memenni. Istilah di pilo, takkalana de namanu, anu memenni. Aja namanu pinapaki melo manu apa? Iko manu napaki melo manu, amo yanu, yanu, manu to mani. Hadirin rahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iyanatu nakkeda Nabi Puang Allah Ta'ala, "Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha wal tanzuru nafsu ma qaddamat lighad." Sininna rupa tauwe, sininna tau mateppe'e, tauki ri Puang Allah Ta'ala, aringerrakki, akkapesa-kapesakki, paressa-paressa aleta, kira-kira aga manenna tu pada pura passere untuk esso bajata. Sebelum saya kami akhiri, tellu pappasang. Wasiddi, yaitu rumusna kehidupangnge ri lino. Yaitu narekko to massappa lino nengka napancapaiang, engka na tana rica, tana rakko, engka tona bola dua tellu wija-wija, bahkan engka na kendaraan sitongenna narekko urusan lino sering saya sampaikan, ciddimi tu sitongenna itajeng narekko urusan lino aga. Tatajeng mani bang aleta pasti napassarangi Puang Allah Ta'ala untuk selama-lamanya. Jadi lino meloki ipassarang untuk selama-lamanya. Iye tosi narekko urusan akhirat pada-padana nangnge sempajang subutta, bere jamatta, sempajang jumata, puasa Senin Kamis, ibadah-ibadata laingnge, iyetu matu narekko mateni ipatamani ko colo ri kuburu, itanre pepeng, itimpu tana, nappa ileja-leja, ipotoppoki batu, yeko makkoni boleta siddi tomani tajeng, aga itajeng, tatajeng mani bang aleta, pasti napanyameng-nyamengki Puang Allah Ta'ala untuk selama-lamanya. Saya ulangi, urusan lino melo tosi isalai, ipassarang untuk selama-lamanya. Narekko urusan akhirat melo tosi anyameng-nyameng untuk selama-lamanya. Kemudian yang kedua, saya sering tertarik biasa narekko monro ka akko monrinno to tare'ero. We, upoji ladde baca ero, pa sambarang toje tu natarekko tu. Sampa borna oto tare'e. Engka to makkeda, iya manenna cantik janda mani. Engka to makkeda, keras kehidupan, bro, degaga dimu, kamu terhina. Pura matongko runtu, sapiri oto tare maringerang, aga napau. Makkeda dunia bukan tempat tinggal, tapi tempat meninggal. Wah, maringerangi. Biasa wattungke-tungke fotoi. Biasa tongko makkeda, jangan sibuk-sibuk mencari dunia, tiba-tiba meninggal dunia. Oh, kanja tero, aina parelli. Maega tu tau mafe, sibuk-sibuk mencari dunia, tiba-tiba meninggal dunia. Kega nero, pole ka matasia. Tugu matasia, malolo ita tau mate, apa ko tau malolo tu mate, malampe pakkutanaku, mae kasi, magai, magai, malasagai. Ko tau matoa mate, dena wakkutana, ka narapi mettoni wettunna. Malampe pa, kade, malasa gi ya, kade, dena aseng malasa. Kade, peko bale, maka galai wani, onro galakna lo maddompe sesso. Tapi mapetta bosi-bosi, depa napappisaui. Sisa seppa, tappa lari manaro dompenna, degaga sapirikna maccio. Isappa sapiring dompengnge, langke ko tengngana galungnge, lengeng-lengeng mate. Iyana riaseng sibuk-sibuk mencari dunia, tiba-tiba meninggal dunia. Engka te sikampong kuro nappa kapa wekke lima naccenneri, napaccenne rakkalana, tiba-tiba nakarawa rona, yakka menre pitau, okko pitau e mate. Iyana riaseng sibuk-sibuk mencari dunia, tiba-tiba meninggal dunia. Engka to tau kasi, tau matinro nasalai bolana, onro elena lo sappa dalle, tau matinro napolei, onro ettana sappa dalle, tau matinro nasalai, tau matinro napolei. Engka nangka wettu narapini wettunna kecapeanni sianre bang matanna siddi dati, tiba-tiba engkani ko yawana aju colo e mate. Iyana riaseng sibuk-sibuk mencari dunia, tiba-tiba meninggal dunia. Terakhir sekali, makkadagero, narekko lino ilellung, belum tentu ilolongeng. Ilolongeng si belum tentu mega. Mega si pale belum tentu puas. Puas belum tentu lama. Magi de nametta musti mateki. Saya ulangi. Narekko lino ilellung belum tentu ilolongeng, ilolongeng si belum tentu metta, metta belum tentu puas, puas belum tentu lama. Mage musti mateki. Tapi narekko akhirat tapatuju tanpa menyepelekan kewajiban di dunia, aga nasa agame, narekko akhirat talellung pasti talolongeng, narekko talolongeng pasti mega. Magi na mega? Puang Allah Ta'ala mpalai. Narekko mega, pasti puas. Puang Allah Ta'ala de namaceko-ceko. Narekko Puang Allah Ta'ala makkamala, de napada rupa tauwe. Rupa tauwe narekko melo minreng, liwe lembu'na timunna, nakkatenni topi uttuna sibabi tina, de napaja napessa, anu kasi, anu kasi, anu kasi, sesso mitu, siminggu mitu, sisenna tollo mellaui hatta, yolopi matanra lusene di, ero ko rupa tau. Tapi narekko Puang Allah Ta'ala pasti puas, Allah akan membalas yang lebih berlipat-lipat lagi. Kalau puas, puas selama-lamanya. Narekko puas selama-lamanya, akhirat e degaga paggangkanna, hadirin rahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pole macilakata, na de naddampengi Puang Allah Ta'ala, mapeddi, resah untuk selama-lamanya. Tapi narekko namasei Puang Allah Ta'ala naddampengiki, gangkanna napatambaki suruga, maka puas untuk selama-lamanya. Wanua akhiratna Puang Allah Ta'ala, wanua de nagaga paggangkanna. Saya kira itulah yang sempat kami sampaikan, mudah-mudahan dapat barakah Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lebih dan kurangnya mohon dimaafkan. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Summa assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.